Чӑваш историне, культурине, мӑн асаттесемпе асаннесем пиллесе хӑварнӑ йӑла-йӗркесене мӗнлерех пӗлеҫҫӗ-ха пирӗн конкурсанткӑсем? Сценӑра ҫынсене пулӑшать, кам ташлать, кам ҫырать. Ҫав хӗрача вара юрлать. Юрлать вара вӑл чӑваш ҫамрӑксен ушкӑнӗнче хӑшӗ ятлӑ Мерчен Чӗмпӗрте. Ҫак хӗрача вара тӑрать сирӗн умӑрта ҫак сценӑсенче, унпа пӗрле 19 ҫавӑн пекех хӗрача. Малалла мӗскер пулать, малалла пӑхӑпӑр. Тавтапуҫ. Килӗнче Тӗплӗнрех каласан, 1999 ҫулта юпа уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче пӗчӗк пепке ҫуралнӑ. Ҫав пепке чӗлхи чӗкеҫ чӗппи эпӗ пулнӑ. Пирӗн ҫемьере мансӑр пуҫне тата манӑн аслӑ пичче Коля пур. Малтан вӑл эп ҫуралнипе питӗ савӑннӑ. Анчах та кайран ача пӑхма ҫӑмӑл маррине пӗлсен питӗ куляннӑ тет. Эй, ҫук ӗнтӗ апла мар. Чӑннипе эпир питӗ туслӑ пурӑнатпӑр, пӗр-пӗрне юрататпӑр. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн, иртнӗҫемӗн малтан эпӗ ача-пӑча садне ҫӳренӗ. Питӗ килӗшетчӗ мана та ташлама, юрлама, сӑвӑ калама. Акӑ, пӗрне халь те астӑватӑп. Мана анне ҫуратнӑ. Ӗҫленӗ чух ҫывӑрма, ӗҫленӗ чух ҫывӑрма та, вылянӑ чух савӑнма. Вӑхӑт сисмесӗр иртрӗ. Эпӗ часах Вӑрмарти пӗтӗмӗшпе пӗлӳ паракан шкулӑн пӗрремӗш класа кайнӑ. Аслӑ классенче эпӗ ташлама-юрлама анчах мар, спорт вӑййисемпе интересленме пуҫларӑм. Халӗ вара эпӗ Шупашкарти Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче виҫҫӗмӗш курсра вӗренетӗп. Вӗренсе пӗтерсессӗн алла тӳрех икӗ професси илетӗп. Вӗренме темле йывӑр пулсан та эпӗ хам юратнӑ спорт вӑййисене пӑрахмастӑп. Университетӑн волейболпа баскетбол командисенче шутланса тӑратӑп. Пирӗн команда чӑвашра анчах мар, Раҫҫейре иртекен соревнованисенче тӑтӑшах хутшӑнать. Акӑ ҫапла пурӑнатӑп эпӗ. Манӑн ӑнӑҫусемшӗн тав тӑвас килет хамӑн хаклӑ тӑвансене тата юлташсене. паллах, мӗн пӗчӗкренех сцена ҫинче. Тӗрлӗ ӑмӑртусенче малти вырӑнсене тивӗҫ пулма та, мухтав хучӗсене илме те нумаях май килчӗ. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн эпӗ Чӑваш Республикин культура училищине вӗренме кӗтӗм. Тӑватӑ ҫул хушшинче хаваспах чӑваш ташшисене ташласа, юррисене юрласа хӗрлӗ дипломпа пӗтертӗм. Ҫунатсем ҫӗкленсе сарӑлчӗҫ пулин те, атте-анне килне вӗҫсе кайма вӑхӑт ҫитрӗ. Халӗ эпӗ Кӗтерне хулинчи гуманитари университетӗнче журналистика уйрӑмӗнче пӗлӳ пухатӑп. Ӗмӗтсем пысӑк. Пысӑк ҫитӗнӳсем тума ӗмӗтленетӗп. Пысӑк хулара паха пулӗ те, анчах тӑван кӗтес хӑйӗн патнеллех туртать. Тӑван енне юрататӑп, чӑваш енне кӑмӑллатӑп. Несӗл манӑн пур, уйсем, хирсем, ҫаран, ҫӑкалӑх. Епле пулаймӑн-ха маттур, манӑн ҫемье хӑй пуянлӑх. Пит туслӑ йышлӑ ман ҫемье, выляса туса ӳсрӗмӗр ҫиччӗн. Эп кӗҫӗнни, вунҫиччӗре, сирӗн ума паянах ҫитрӗм. Мухтавлӑ орден ман умра, унра атте-анне сӑнарӗ. Вӗсен чӗри тапать манра, вӗсене шанчӑкӗ, кӑварӗ. Диплом илетӗп те алла, кӗҫ пулӑп чаплӑ воспитатель. Пулӗ ача йӗри-тавра, пурне те йышӑнӗ ҫунаттӑм. Акӑ эпӗ 16 ҫула та ҫитрӗм. Ҫӗнӗ Мӑрат вӑтам шкулӗнче 11-мӗш класра ӑс пухатӑп. Вӗренӳре аван ӗлкӗрсе пыни ҫеҫ сахал маншӑн. Ҫавӑнпа та шкулти Раҫҫей шкул ачисен юхӑмӗн ертӳҫи пулнӑ май тӗрлӗ ӗҫсем тӑватӑп. Ирсерен пурне те сывлӑха ҫирӗплетме зарядкӑна йыхравлатӑп. Уяв конкурс сценарийӗсене хайласа туссене хутшӑнма хавхалантаратӑп. Шкул телеканалӗ валли видеороликсем хатӗрлетӗп. Сӑвӑ, калав вулама пит кӑмӑллатӑп. Ҫавӑнпа та пулӗ Чӑваш наци пӗрремӗш киностуди Чӑвашфильм ӳкерекен директор ятлӑ кинора вӗренекен Варя рольне вылятӑп. Музыка шкулне пӗтернӗ май купӑспа калама юрататӑп. Сине илемлетес енӗпе ҫыхӑннӑ. Манӑн тата юратнӑ та пысӑк ҫемье пур. Атте, анне, пичче тата йӑмӑк. Пӗр-пӗринчен инҫетре пулсан та пӗр-пӗрне яланах пулӑшса тӑратпӑр. Акӑ вӗсем паян та мана пулӑшма килнӗ. Тавах сире. Мӗне, ҫитменнине ҫитерӗр, ытлашшине каҫарӑр. Ӑмӑртӑва хутшӑнакан хӗрсене ӑнӑҫу сунатӑп. Алена Кузьмина. Аякра инҫе акӑш ярӑнать, юрӑ янӑрать. Аякри хӑна чӑвашине васкать, Мана тут чистовать. Инҫетри илемлӗ уй-хирсем, симӗс вӑрмансем, чунӑмра ялан. Чӗрери хастар туйӑмсене парнелеп сана, савнӑ Шупашкар. Савӑнать, савӑнать, ман ҫамрӑк чун савӑнать, Сире паян курнипе савӑнать, Чӑваш чӗлхи илемӗпе савӑнать. Юрататӑп чӑваш илемне, юрри-ташшине, хитре кӗввине. Эпӗ чи телейлӗ ҫын, хамӑн пулас ӗҫе те юратнӑ пӗлӗмсемпе ҫыхӑнтаратӑп. Культура институтӗнчи Кашни вӗренӳ кунӗ савӑнӑҫ кӳрет. Халӗ икӗ юратнӑ йӑмӑкӑм та ман пекех сцена ҫинче ҫитӗнӳсемпе атте-аннене савӑнтараҫҫӗ. Тавах, атте, тавах, анне, пурнӑҫа юратма вӗрентнӗшӗн. Юрататӑп чечек илемне, юрататӑп пурнӑҫ илемне. Тайма пуҫ, тӑван ҫӗршывӑм. Эпӗ пӗлетӗп. Йӑкӑнат йӑхӗнче, Тольӑпа Наталья ҫемйинче килнӗ эпӗ ҫутӑ тӗнчене, савӑнӑҫ кӳмешкӗн ҫынсене. Аня, Анна, Аннушка, Анюк, унтан хитре урӑх ят та ҫук, тесе савса, юратса пӗчӗк хӗрне ҫак ята ҫыртарнӑ хут ҫине. Вурман ырӑ кукамай, пулӑша ӑна пӗрмай. Пичче Саша чипере хураллать тӑван ҫӗре. Тӑван тавралӑх ҫӗрӗ-шывӗ илемлӗх пачӗ тен чуна. Пахча ҫимӗҫ ӳстерме, улма-ҫырла пуҫтарма, пахчари чечексемпе юрататӑп киленме. Пит тӑрӑшса, вӑй хурса пухрӑмас эпир шкулта. Вӗренме те, ӗҫ тума та пултӑм ҫав тери ӑста. Спорт та маншӑн ним те мар, юрататӑп эп чупма, ирӗн-каҫӑн йӗлтӗрпе вӑхӑт тупӑп ярӑнма. Тӑрӑшулӑха пула хӗрлӗ аттестат тивӗҫрӗм. Ӗмӗтсем пурнӑҫлама Шупашкаралла ҫул тытрӑм. Коопераци техникумӗ хапӑл йышӑнчӗ мана. Конкурссене хутшӑнса эп пулап ялан малта. Ваттисен пилӗпе талпӑнатӑп малалла. Сире вара шантарса эп калатӑп чунӑмпа. Пурнӑҫӑма юратса, ваттисене хисеп туса, хам чӗлхене упраса пӗтес ҫук чӑваш нихҫан. Юлия Сывакаева пулчӗ Куславкка районӗнчен Элек каласан, Ҫӗпӗртен эпӗ. Тюмень хули ман ҫуралнӑ кӗтес. Мана Силле тесе чӗнеҫҫӗ, хушаматӑм Мамедова. 38-мӗш шкулта вуннӑмӗш класра тата этносра ӑс пухатӑп. Чӑвашла калаҫатӑп, куллен вулатӑп та ҫыратӑп. Чӑваш чӗлхи, ыр чӗлхе. Анне сӗчӗпе чуна кӗнӗ, атте ӑсӗпе пуҫа кӗнӗ. Упратӑп эп вӗсен пине, чӑваш чӗлхи ӗмӗрлӗхе. Чӑваш кӗвви янрасан чупса тухса ташлатӑп, чӑваш юрри юхсан мӑнаҫланса юрлатӑп. Чӑваш пулнишӗн мухтанатӑп, тус-тӑванпа савӑнатӑп, тӗллевсене пурнӑҫлама тӑрӑшатӑп. Эсир алӑ ҫупса хавхалантарасса шанатӑп. Тавтапуҫ! Сильвия Мамедова пулчӗ иккӗмӗш номерпе Тюмень облаҫӗнчен. Ӗнтӗ эп, Улька, хальхи вунҫич ҫулта. Вӗренетӗп-ха шкулта чун-чӗререн тӑрӑшса. 25 паллӑпа эп туслашнӑ тахҫанах. Ҫавӑнпа ҫултан ҫула эп отличник тӑтӑшах. Халӗ пирӗн ҫӗршывра волонтерсем мухтавра. Эп те юлас темерӗм, волонтерта тимлерӗм. Тӑрӑшни сая каймарӗ, ырӑ ӗҫе асӑрхарӗҫ. Тивӗҫтерчӗҫ чыслӑ ят. Халӗ эп стипендиат. Ҫак чыса чунтан туйса сӑмах парап тӑрӑшма. Туссене пухса пӗрле чӑваш ятне ҫӗклеме. Ольга Иванова пулчӗ тренера. Ҫутсенчен хӑш кӗтессине ҫитсен те тӑван ҫӗртен ырӑраххи тупаймӑн. Тӑван кӗтес чӑваш ҫӗршывӗ, санӑн ҫӑкӑру чи тутли, санӑн юрру чи уҫҫи, санӑн тӗрру чи пахи. Эсӗ чӗрере юрату туйӑмне хыватӑн, сӑпайлӑ пулма, ӗҫе юратма вӗрентетӗн. Канаш районӗнче илемлӗ вырӑнта вырнаҫнӑ пысӑк та илемлӗ Ямаш ялӗнче кун ҫути курса ӳснӗ эпӗ, Милена Никитина. Мӗн пӗчӗкренех чӑваш халӑх юрри-ташшине, ӑсталӑхӗпе сӑпайлӑхне ӑша хывса ҫитӗннӗ эпӗ. Анне мана юратса хӑй илемне парнелерӗ. за тебе, асанне. Ямаш шкулӗнче пӗлӳ пухнӑ вӑхӑтра та эпӗ пуринчен ытларах чӑваш чӗлхипе литературине кӑмӑллаттӑм. Тӗрлӗ олимпиадӑсене хутшӑнса малти вырӑнсене йышӑнаттӑм. Пушӑ вӑхӑтра эпӗ лӑп лараймастӑп. Ах, чун ташлама туртать. Мӗн пӗчӗкренех мана ташӑ тӗнчи илӗртет. Халӗ вара Раҫҫей Федерацийӗн Центрсоюзӗн хӑй тытӑмлӑ коммерцисӗр аслӑ пӗлӳ паракан Раҫҫей коопераци университетӗнче вӗренӳ организацийӗн Шупашкарти коопераци институтӗнче ӑс пухатӑп. Ленинпа мухтавлӑ. Савнӑ ачалӑх манӑн сӑвӑ тӗнчинче иртрӗ. Мӗншӗн апла тетӗр-ши? Асанне ялне утнӑ чухне Михаил Федоров поэт утнӑ ҫулпах утатӑп-ҫке. Утнӑ чухне вара унӑн сӑввисене аса илетӗп. Сӑмахран, ҫавра ҫил пек ҫавӑрса, ҫӗмӗртсене ҫӗмӗрсе, сикрӗ тухрӗ ҫырмаран, пепке хуҫрӗ ҫурмаран. Ваҫҫын пекех шур сухаллӑ, качака пек мӑйракаллӑ, ури вӑрӑм, куҫӗ чармак, вӗрет, сурать, пусмӑрлать, кӑтӑкласа вӗлерет. Ах, Турӑ, ҫырлах, Турӑ ан пӑрах! Ху этемне хупрах! Савнӑ яшлӑхӑмра эпӗ культура сукмакӗпе утатӑп. Шӗкӗр Шупашкарти культура училищи манӑн чӗрене тыткӑнларӗ. Мӗншӗн апла тетӗр-ши? Унта эпӗ ӗнерхине паянхипе, паянхине ыранхипе ҫыхӑнтаратӑп. Аваллӑхра пуласлӑха куратӑп. Чӑвашлӑхра вӑй тупатӑп. Ыркӑмӑллӑ тӳресем, маншӑн ҫунан тӑвансем, залри маттур чӑвашсем, Сӗнтӗрвӑрри пикине, Даша Тарук ятлине. Килӗнче, анне ҫумӗнче, ҫуралтӑм Йӗпреҫ районӗнче, Аслӑ Туҫа ялӗнче, Яковлевсен йӑхӗнче, ӗҫчен чӑваш ҫемйинче, ӳсрӗм ял-йыш умӗнче. Эп ялта ҫуралса ӳснӗ, кунтах кайнӑ эп шкула, хуйхи-суйхине те тӳснӗ, нихӑҫан манман пурӑнма. Ӗҫчен те хастар пулма мӗн ачаран вӗреннӗ аслисем. Чир-чӗрпе кӗрешме, ҫынсене сиплеме ӗмӗтленнӗ мӗн пӗчӗкрен. Ҫавӑнпа та шкула ылтӑн медальпе пӗтернӗ хыҫҫӑн пурнӑҫ ҫулӗ мана савнӑ Шупашкар хулине Чӑваш патшалӑх университетне илсе ҫитерчӗ. Халӗ эпӗ тӑрӑшса тӑр пулма вӗренетӗп. Вӗренӳ кӑна мар, тӗрлӗ шайри ӑмӑртусенчен пӗртте юлмастӑп. Ҫут ҫанталӑк Вӑл маттус, ҫамрӑк тус, пуҫна ан ус. Ҫавӑнпа эп юрататӑп питӗ вӗренме, тӗр тӗрлетӗп, таш ташлатӑп питӗ пысӑк кӑмӑлпа. Эп юратап тус-юлташа. Хӗн-хур килсен усмас пуҫа, утра ҫунмас, шывра путмас, атте-анне ятне ямас. Ӗҫре пулас ялан хастар, пурнӑҫра ыр ят хӑварас. Ҫинчен кӑштах калам. Эпӗ тӗлӗнмелле илемлӗ те асамлӑ вырӑнта, Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Штанаш салинче пурӑнатӑп. Манӑн пур юратнӑ пиччепе аппа. Тата пире хӑйсен хӳттине илессе, ҫемье ӑшши парнеленӗ, халӗ те пурнӑҫ ҫулӗпе тӗрӗс ҫул-йӗрпе утса пыма пулӑшакан аттепе анне. Ялтан тӑватӑ ҫухрӑмра вырнаҫнӑ Ҫӗн Атикасси вӑтам шкулӗ маншӑн иккӗмӗш кил пулса тӑчӗ. Кунта манӑн тантӑшсем тата юратнӑ вӗрентекенсем. Шкула кӑмӑлпах ҫӳретӗп, пӗлӳ тӗнчин асамне алла илме тӑрӑшатӑп. Эпӗ вунпӗрмӗш класра пилӗк паллӑсемпе вӗренетӗп. Тӗрлӗ олимпиада конкурссенче ҫӗнтерсе малаллах талпӑнатӑп. Юрататӑп эп спорта. Ҫитӗнӳсем те пур ман. Кӑмӑллап юрра, ташша та, ӳркенместӗп ӗҫлеме. Эпӗ волонтер, эпӗ сӑвӑсем ҫыратӑп, юрлатӑп, ташлатӑп. Тата манӑн сасса эсир Чӑваш наци радиоӗнче чӑваш сӑмахӗ кӑларӑмра илме илтме пултарнӑ. Ҫитменнине ҫитерӗр, ытлашшине каҫарӑр. Тавтапуҫ. Ҫӗрпӳн тӗрӗллӗ Чӑваш ҫӗршывӗн чи ҫамрӑк хулинче пурӑнатӑп. Ӑна Ҫӗнӗ Шупашкар хули чӗнчӗ. Вӑл ватӑ Шупашкар пекех анлӑ Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ. Манӑн ҫамрӑк пурнӑҫ тӑван ен ытамӗн сӑпкинче хӗвел ӑшшипе пиҫӗхсе, ҫут ҫанталӑк илемне туйса, аннен ҫепӗҫ алли сӗртӗннине сиссе, аттен ҫирӗп сассине илтсе иртсе пырать. Эпӗ ҫак пулӑмсене чуна хывса ҫитӗнетӗп. Мӗн пӗчӗкрен юрлама, ташлама юрататӑп. Ҫав туртӑну мана хими культура керменӗ ҫумӗнчи Шевле эстрада ушкӑнне илсе ҫитерчӗ. Тӗлӗнсе каймалла илемлӗ те ҫепӗҫ чӑваш тата вырӑс юррисем чуна тыткӑнлаҫҫӗ. Пурӑнма, пурнӑҫа юратма тата ӑна ӑнланма пулӑшаҫҫӗ. Кашни ир мана хулари тӑваттӑмӗш шкул хӑйӗн алӑкне яри уҫса кӑмӑллӑн кӗтсе илет. Кунта эпӗ вара ӑс-тӑн пухатӑп. Кайран, аслӑ шкул пӗтерсе, ҫӗршыва кирлӗ ҫын пуласчӗ тесе тӑрӑшатӑп. Калаҫма, тӗрлӗ-тӗрлӗ сӑнарсене выляма. Тӗслӗхрен, сценический движенинче эпӗ фехтовани уйрӑмне ҫӳретӗп, ташлама та юрлама вӗренетӗп тата пушӑ вӑхӑтра радиора чӑваш калавӗсене те вулатӑп. Тата чи кирли вӑл маншӑн — рольсене тӗрӗс тӗпчесси. Тӑватӑ ҫул хушшинче эпӗ пӗчӗк ача, хӗрарӑм, ватӑ ҫын тата арҫын ача рольне те выляса куртӑм. Пушӑ вӑхӑтра эпӗ институт пурнӑҫӗпе те пурӑнатӑп. Хаваспах флешмобра хутшӑнатӑп тата ытти мероприятисенче те хамӑн пултарулӑха кӑтартатӑп. Часах эпӗ Чӑваш академи драмтеатр сцени ҫине тухасса шанатӑп. Манӑн ӗмӗт ҫапла: чӑваш чӗлхине, чӑваш культурине малалла аталантарса пыма, манма парас марччӗ чӑваш чӗлхине. Елена Юратса ачашӑн ытала. Утаман пулсан вара сана. Аякка инҫе-инҫе вӑрласа каяп сана. Аякра инҫе-инҫе пурпӗр пулман кӑна. Аякка инҫе-инҫе вӑрласа каяп сана. Аякра инҫе-инҫе пурпӗр пулман кӑна. Аякра инҫе-инҫе вӑрласа каяп сана. Аякра инҫе-инҫе пурпӗр пулман кӑна. Телевизинче, каҫ-ытамӗнче савӑна ҫиҫет пире куҫсенче.